Шоу-бизнес әлемінде жұлдызды жаңалықтары да барша көрсін білсін хабардар болсын. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білге және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін ал ендеше бастадым. Қайрат Нұртастың ақ көйлек киген қызбенен түскен видеосы тарады. Желі қолданушылары осыған қатысты түрлі пікірлер білдірді. Әнші Қайрат Нұртастың той көйлегін киген қызбенен түскен видеосы әлеуметтік желіде таралды деп хабарлайды Азаттық рухы. Видеоға мән берсек, фото видео түсіріліп мақсатында түсірілгені көрінеді. Желі қолданушылары осыған қатысты түрлі пікірлерін білдірді. Қайрат балаларын боздатып қоятын әке емес деп ойлаймын. Не қажеті бар осының, балаларының жүрегін ауыртып. Қыз сүйкімді, бірақ сұлу емес, жұлдызға жетпейді. Артықшылығы жастығы, бірақ ол өткінші. Қайрат қасында әрең тұр ғой, көрініп тұр клип екені, деп жазды желі қолданушылары. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де видеороликтен барша хабардар болу үшін арнамызға жазылып бір ғана лайк түймесін басыңыз. Сау саламатты болыңыз.